Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа аҩналарҭа хада ашәқәа акраамҭа иаркын, амашәыр ахылҵшьҭра ахьауаз азы. Араион ауааԥсыра ахәышәтәырҭа излаҩналоз ашьҭахьтәи аҩналарҭа ала акәын. Аха шьыжьнаҵы араҟа ауаа рацәа еизацыԥхьаӡа ацхыраара лас иатәу амашьынақәа русура иаԥырхагахон. Ари аҩыза аҭагылазаашьа уаҳа иҟамларц азы иӡбан аҩналарҭа хада ашәқәа ирыгу-ирыбзоу ҟаҵаны раартра. Амашьынақәа рацәаны иааиуеит, ауаа иаҳзааиуа зегьы рмашьынақәа дыргылоит ашьҭахьтә аганахьала. Уа иаҳа аҳақьымцәа рымҩа ҳәа, нас урысшәала уҳәозар, служебный вход ҳәа иоуп. Иара аскорикқәа анаалак, иаҳзыманшәалаӡам ауаа рыԥшаара, рмашьынақәа рнахартә идыргылартә. Убри азыҳәан еидкыланы ауаа иааиуа зегьы рмашьынақәа аԥхьа идыргыло, дара ииасны, нас изылшо шьапыла инеиуа, измылшо ҳамедеҳәшьцәа рыцхраан инарго, убыс ирманшәалан, есымша иара иҟан хада ҩналарҭас иҟаз абрахьала акәын. Иахьагьы иаҳҭахуп, нас, ауаҩы данааиуа, ҳашҭа ԥшӡаӡа, ауаҩы, нас, дааиуазаргьы, дахьааиуа ирманшәаланы дааиртә иаҳҭахын, убыс аҭагылазаашьа роурц. Аҩналарҭа хада аиҭашьақәыргыларазы ахарџь рхахьы иргеит ахәышәтәырҭа згәы азыбылуаз аҭыԥантәи амеценатцәа Резо Занҭариа, Платон Аланиа, Асҭамыр Зарандиа, Инал Ҭарба. Адәахьтәи аҭыӡқәа рырҽеиреи аҩналарҭа хадеи рҿы аусурақәа рымҩаԥгара хацыркуп. Иара аԥхьагьы уаныҩнало иҟоуп регистратура. Ачымазаҩ данааиуа аԥхьаӡа аҳақьым иҟынӡа днеиаанӡа икарточка леихыроуп. Нас икарточка иман дцоит аҳақьым лахь. Еиҳаз аус имҩаԥыргахьеит иара абольница, ҳамеценатцәа рыцхраара, ҳадминистрациа аиҳабырала рыцхраара, иҳалшо, ирылшо хәыҷы адҵаны аҵара иаҿуп. Даараӡа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Аҩналарҭа хада аҿаԥхьа иҟоу апарк аҿгьы аусурақәа азгәаҭоуп. Ашҭа рыцқьаны, атәарҭақәа ргыланы, адәы лашарала еиқәыршәаны, амҩахәасҭақәа ылганы аҟаҵара ргәы иҭоуп ахәышәтәырҭа аиҳабыра араион рыцхыраарала. Уажәнатә 18 ԥенџьыр шьаҭанкыла иԥсахуп. Иаарласны ахәышәтәырҭа ашьҭахьтәи аҩналарҭа аҭаҩцәа рзы иаркхоит, избанзар ацхыраара лас аусура инарҭбааны ихацыркхоит. Иахьа аскори аганахьалагьы уҳәозаргьы, даараӡа ус дуны ҳаԥхьа ишьҭоуп, краамҭа ҳазыԥшын аскори ҳауртә. Уи иахьа ҳараион маҷӡам, араион рацәоуп, убри азыҳәан есымша ашьақәгылара азы зҵаарас иҳазгылоит, ҳазланеири, ҳазлашәыԥхьари ҳәа иҳазҵаауеит. Убри ианамардан иаҳҭахуп ҳаскорикқәа ҳамазарц, ҳаҳҭқәа Очамчыратә. Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭа аҩналарҭа хада ахаҿра арҿыцразы иазгәаҭоу аусурақәа мызкы еиҵамкәа иадхалоит. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.